Hello friends, welcome back to my channel. Hiche channel a hi athah nahi ahile subscribe nana kibol dingin kahin teme. Hiche channel a pat a hi movie explain jat jat kihin upload jing ding ahi. The Snake kiti Chinese movie khat explain ana bol u hite. Gammang lah khat na hin China government sepai ho themkhat chu ahung kijot un, mun khat ahin phah phah nauva hin thil husa gin ajauvin, hiche jeh chun alamkaipu chun asepai lham ho mi ni chu ipi ham tin agavetsah tan ahi. Phat chomkhat jouvin ache teni lah a chun khatpa chun ahuhdoh ding ahilouleh panpi ding ngaichan aloi ho lang chu ahin thi del tho tan. Hiche a chun aloi hon jong avet vet nauva hin gulpi len a len khat hi ahung kimun, hiche gulpi chun aloipau jong chu ane tan ahi. Hiche a hin scene khat chu ahung kichajin, mun khat na hin Linkui kiti pasal khat hin school chapang ho gul umchan dan thu ana hilin, chapang ho jong chun gul chu kichat jeh un akap gam tauvin, hijeh chun chapang ho nu le pa te chun achateu hilou lou ahil danin agel un, Linkui chu school a pat ahin nodoh tauvin ahi. In ahung lhun a hin mi ni hin Linkui chu ahung kimupi lhonin, island khat na pahcha khat lahpi din agatem lhon tan ahi. Amaho jong hiche island a che ding chun kong lentah khat na hin ahung tauvin, mun khat ahin phah u hin thil kidang tah khat husa ajauvin, ipi ahitadem tia avet vet pet laitah u hin photlot louvin mi nenga tamtah ahung leng un, kong sunga tou ho chutoh akisao tauvin, miho jong chu tamtah athiuvin ahi. Akong u jong asen, hijeh chun mi themkhat kong sem din akidalhauvin, adang sese chu gammangin alut tauvin ahi. Hiche gammang a hin kichat thei tamtah um jongle pahcha tobang apohkeh thei khat aumin, hiche jong hi Linkui bou hin ana hekit in, aman jong hiche pahcha hi gul lentah thana dia phaset ahi ati. Amaho jong pahcha hol din gammang lah lang chu ahin jon jon tauvin, mun khat ahin phah u hin gulpi lentah khat ahin mu pan tauvin, amaho lah a khatpa chu hiche gulpi lentah chun ane tan, amahon jong meithal in akap mun, hinlah gulpi dinga chun hiche meithal a kikap chu hui lah a vai kithebep danin aumin, ama din hetpha ahipoi. Gulpi chun ahung ho chu khat khat in ahin nene jeng tan, amaho jong akichat val phat un, amaho hin thei thei nadin ajam cheh soh tauvin ahi. Numei khat hi mun khat na hin akichat val jeh hin achangseh in upuh ngam louvin ana tou chah kheh tan, hinlah vangset umtah in gulpi chun ahin mudoh kit tan, gulpi jong chun neh ding atin, ahin nai le Linkui chun ahung huhdoh in, alah uva sepai lamkai khat hin gulpi kam sunga chun grenade khat aselut peh le gulpi chu athi tan, amahon jong gulpi bon thi ta atiuvin, atui ho jong chu akap keh tauvin ahi. Jan ahung hitan, amaho jong nomtah a aum pet laitah u hin a signal u chu ahung ging tan, amahon jong ipi ham tin kichatah in ameithal un adojun, avet le agolpau mithaopa chun a-eh ana thah dan ahi. Ajingin amaho jong gammang lang chun ahung tauvin photlot louvin husa khat ahin ja kit tauvin, kichatah chun ipi ahitadem tia dipdap tah a avet vet laitah u hin kong sunga ahin dalhah ho lah a pasal khat le numei khat chu kichatah in ahung doh lhonin, amaho koma chun, iloi dang ho gulpin ana chai tan, keini bou kahung hin doh lhon ahi, ibon uva ithi teitei diu ahitai, ati lhon tan ahi. Hinlah amahon athusei lhon chu anahsah pouvin, gammang lah a pahcha chu agahol teitei go tauvin, mun khat ahin phah kit uva hin ipi ganhing hikit ding hitam. Hiche hin khava pat mi keng akhit jin, akam langin ana kikailut jin, hiche a hin tehsepu khat jong ana thin ahi. Hiche jou hin amaho jong ahung bebe kit tauvin, hinlah hiche a hin alah uva khatpa hin kile ding asei tan, hijeh chun alamkaipau chun akapli in, sum tamtah kapeh be ding nahiuve tin ahin sei tan ahi. Hiche phat chun Linkui hin alamkaipau koma chun, tua pat kaseisei nangai loule pahcha jong imu lou diu, eiho jong khatcha isochat lou diu ahi, atipeh tan. Alamkaipau jong chu Linkui seisei chu ngai din anom tan ahi. Hitichun amaho jong kichatah chun gammang lang chu ahin jon phei phei kit tauvin, achainan pahcha umna chu ahin pha tauvin, pahcha jong chu amu tauvin, alamkai pau jong akipah lheh tan, alah uva khat in agalah din asol tan ahi. Alah uva pasal khat pa chu pahcha la dinga chun ahung kipedoh in, pahcha umna a chun akal tan, ama jong pahcha umna chu kipah tah in agalhung tan, hinlah photlot louvin achung langa pat chun gulpi lentah chu ahung doh kit in, hichepa jong chu ane tan ahi. Hiche jou hin alamkai pau chun Linkui chu hiche pahcha la dinga chun asol tan, Linkui in jong anom lou dalou chun hiche pahcha chu agalah peh tan ahi. Alah uva sepai khat pa hin gulpi chu apu grenade ho pum chun akineh sah le akam sunga chun grenade ho chu apoh keh in, hinlah gulpi chu athi jou kit pon ahi. Hiche jou chun amaho jong hajam in ahung jam kit tauvin, gulpin jong anung nung u chu ahin del peh in ahi. Mun khat ahin phah u hin alamkai pau chun agolpa chu achamo thim jeh chun, kei kahin po le atin, gulpi neh dinga chun ason lhun, ngailutna beihel in adalha tan ahi. Gulpin jong hiche tehse pu chu aneh pet na hin, amahon jong bolthei dang anei pouvin, ahung jam kit tauvin, alamkai pau hi ajam but tapon, akithopi ding angaichat jeh in, nungah khat nu chun tehse pu chu aga kithopi le, gulpin ahin del phah ding phat in, alamkai pau chun, kei kahin po le atin, nungah nu keng chu ameithal choja chun akap peh in, adalhah got le, Linkui chu ahung lhai phe jin, alamkai pau chu akhen in, nungah nu chu apuidoh got pet laitah hin, gulpi chu gangtah in ahung kithol phe jin, alamkai pau niphalou pa chu akimat in akol khum tan, Linkui in jong nungah nu chu mithao pa teni kom langa chun aga thahdoh in, ahung kile kit in, pahcha chu aga lan, ahung le lhai kit in ahi. Pahcha chu aloite apen, gulpin miphalou pa alamkai pau aneh pet pet chun, aloi ho jamdoh sah theina ding le aloi ho ngailutna jal in gulpi kineh sah din, gulpi chu puimang ding ngaito nan gammang langa chun alhai tan ahi. Gulpin jong Linkui chu ahin del tan, Linkui in jong pahcha apoh keh thei lah, aphah phah na hin khat chu aheh lhan, gulpi hungna ding langa chun asep tan, hinlah vangset umtah in pahcha chu apoh keh tapon, ama jong ngui cheh in gulpi chu aven, athi ding bou chu angah tan, hinlah vangphat umtah khat chu sepai ho lah a numei khat chun Linkui huhdohna din ahinkho jeng jong anit kit pon ahi. Hiche nu chu ahung lha jin, hiche pahcha khat chu ahin sep tan, vangphat pin pahcha chu apoh keh tan ahi. Hiche tobang pahcha lei ahi jeh in muntin chu mei akou tan, gulpi toh numeinu chu hiche meija chun athi lhon tan. Mithao pa le aloi ho chun Linkui jong chu athi hitante tin ana kap tauvin, hinlah vangphat umtah in Linkui chu ahung hingdoh in, aloi ho jong akipah in, ama jong akipah in, kipah tah in inlang chu ahin jon un, movie jong akichai jin, explain jong akichai tai. Aban ihin upload kit kah seuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, kakipah e.